Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoaronga, ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Dikimna da·alni video-de uan minggittam YouTuber-rang mongsongbate gualaniko dakenga, gitalba ong·bo, gitchamba ong·bo. Anga bang·a video-rangko niengon gualaniko nikenga, uni gimin ia minggittam gualanira maimaichim, aro na·a ia minggittam gualaniko dakenchim ong·ode nang·ni channel delete ka·atana sokanggen. Na·a ia gualaniko dakenchim ong·oba ia video-ko nibo, ba gualaniko dakjagenchim ong·oba maimai dakgipa gualaniko an·chingara dakenchim. Ia minggittamara maimaini gimin channel delete ong·enchim. Iani gimin na·song skie ra·na gita man·gen. Uni gimin video bilongen knowledgeful video ong·enga. Uni gimin na·song video-ko complete nibo. Bang·a manderangan knowledge-ni video-ko on·genchim ong·ode, knowledge-ni video-ko upload ka·genchim ong·ode, skie ra·na gita sikja, uni gimin skip ka·angaia. Uni gimin na·a knowledge-ko ra·na gita sikenchim ong·ode, nang·ni channel-ko save dakemna rakkina gita sikenchim ong·ode, ia video-ko na·a complete nibo. Unode na·a ma·sina gita man·aigen aro nang·ni channel-ko na·a adita save ka·ede rakkina gita man·gen ia minggittam points-nichiba. Uni gimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Skanggipa points-de uan bang·a YouTube channel-ko anga nikenga, YouTube video-ko download ka·na skiani gimin ne. Uni gimin na·song ian dakani gimin na·song skigenchimode, na·ara gualaniko dakenga. Aro nang·ni channel badia somoion community guidelines strike man·gen na·a ma·sija. YouTube video-ko na·song je application-chiba mamung dakeba download ka·na na·song skinabe. Na·song skigenchimode uan community kosako ong·enga. Community guidelines strike nang·na on·gen YouTube. Da·al on·janaba gnang, knal on·janaba gnang, haida jasa jagnini ja·mano nang·na on·gen. Uni gimin da·on, na·simang jemangan YouTube video-ko na·song jerangan download ka·na gita skiachim, ua video nang·ni channel-o donggenchim ong·ode, da·on na·a re·angenba delete ka·bo, ong·jaode nang·na, basakon nang·na community guidelines strike sokbagen na·a ma·sija. Uni gimin mamung application-rangchiba na·song download ka·ani gimin skinabe ne YouTube video-kode. Uan YouTube community-ni kosako ong·a. Nang·na community guidelines strike on·gen. Uni gimin by mistake na·song daknabe ua gualaniko. Aro na·a mikkangchi na·a YouTube video-ko download ka·ani gimin skina gita sigenchim ong·ode, skinabejok mo. Uni gimin ian na·songna mikrakatani ong·enga. Uni gimin ripengrang. Uni gimin iani gimin mikrakbo aro tarianirang donggenchim ong·ode da·on delete ka·bo. Gnigipade hacking-rangni gimin skiani mo. Jemangan na·song video-rango tariengachim maikai Facebook page-rangko hack ka·na gita nanga, iarangni gimin video tariani donggenchim ong·ode, hacking-rangni kosako na·song video-rang tarigenchim ong·ode, ua video-rang donggenchim ong·oba na·song delete ka·bo ne. Uni gimin hacking-rangni giminde mamung dakeba skinabe, aro na·song maikai KineMaster-ko watermark gri na·song download ka·na gita nangachim, iarangni gimin skianirang donggenchim ong·ode, uandakgipa video-rangko na·song delete ka·atbo. Uni gimin indakgiparang donggenchim ong·oba nang·na YouTube-oni community guidelines strike on·gen. Uni gimin iarangko na·song mongsongbate nibo mo. Na·song skinabe PowerDirector-koba ong·jamaina maikai watermark griko na·song download ka·na gita nanga, iarangni gimin skinabe mo, skigenchim ong·ode uan YouTube-ni community-ni kosako ong·a. Uni gimin angade video tarija mo. Uni gimin iako na·song namen ma·sibo mo. Jemangan YouTuber ong·achim namemingna na·song YouTube-ko kamko ka·bo. Ong·jaode na·songni channel delete ong·gen ne. Uni gimin iarangko simsakbo. Uni gimin maikai watermark griko na·song download ka·na nanga, iarangni gimin skinabe aro hack ka·rangni gimin, hacking-rangni gimin na·song mamung dakeba skinabe. Una agreba gittamgipa uakode anga changni changba aganjok, gittamgipakode mo. Chong·motin sakgipinni video-ko download ka·e upload ka·ani. Bilongen an·ching A·chik community-o ia bilongen batrikrikanirangko anga an·tangde nika, uni giminsa ia video-ba ra·chabetenga. Maina an·ching saksa sakgipin bilongen kosto ka·enga, ua kosto ka·giminko download ka·e upload ka·enga. Uni gimin indake dakenchim ong·ode nang·ni channel monetize ong·jawa. Nang·ni kosto indensa re·angaigen. Maina uade reuse policy-o ga·aken mo. Reuse policy-o ga·aken, uni gimin nang·ni channel monetize ong·jawa. Maiba ge·sa video viral ong·angjokode, maiba ge·sa video-o dakpile views man·jokode, ua video-ko download ka·e upload ka·daia. An·ching A·chikrangoni bang·an dakgipa YouTuber-rang donga. Uni gimin iarangni gimin na·song mikrake dongbo. Da·alo anga mongsongbate minggittam gualani gimin anga ia video-o aganangaha. Na·a gualaniko dakenchim ong·ode, ia minggittamoni mingsa gualaniko dakenchim ong·oba ua video-ko na·a delete ka·bo mo. Reuse ong·genchim ong·oba delete ka·bo. Ba hacking-rangni gimin skigenchim ong·oba delete ka·bo. Aro YouTube video download ka·rangni gimin donggenchim ong·oba uakoba na·a delete ka·bo. Ong·jaode nang·ni channel baijawa. Chong·motin community guidelines strike man·gen. Uni gimin ge·gittam nang·ni channel-o community guidelines strike man·genchim ong·ode nang·ni channel delete ong·ataona sokanggen. Chong·motin delete ong·gen. Uni gimin YouTube-o kamko ka·engon, name kamko ka·bo. Uni gimin iarangko na·song mongsongbate nibo. Aro maimai dakgipa gualaniko dakengachim na·simang nibo an·tangtangni gualaniko mo. Iarangan da·alni video-de, sakantikon mitelbea video-ko complete nianina. Bye bye.